Agpakadaakon. Saan. Dinak panawan biagko. Biagennaka toy ayatko. Dimtengen ti kanito. Salwadam koma ti ibatik a tanda ti ayatko. Palubosannakon. Saan. Saan, biagko. Saan. Awanen. Aywanannaka koma ti Apo. Balonem toy ayatko. Sadino man ti ayanmo. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, sabali manen a surat ti intay naawat ditoy dramatayo a Recuerdos de la Vida. Daytoy a surat ket naggapu iti kayatna man ti aglinged iti nagan a Pasio manipud probinsia ti Abra. Kastoy man ti surat ni pagayam Pasio. And I promise I will stay. Dear Tia Sofia, magustuak dagiti drama nga ar-aramiden ti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Nangruna, ti Doming Mabalin Amin a pagak-akman ni Manong Lubimin Aquino Senior kas chairman. Ngem kagawad met gayam itan. Ken toy dramayo a Recuerdos de la Vida, Tia Sofia. Ta adu man ti maagsawmi, dakami nga agdengdengngeg. Adu dagiti adal a mabalin a pagsarmingan wenno pagtuladan. Awagandak latta koman iti nagan a Tata Pasio. Ngem Bonifacio ti husto a naganko. Agtawenakon iti 65, Tia Sofia. Tia Sofia, kunak lattan nga uray natataenganak ngem sika. Agsalogen ti pigsak, Tia Sofia. Addan pamilia dagiti annakko ket agmaymaysakon ditoy balay, ta adda met kabukbukodandan a balay. Ket ti kinaagmaymaysak nga agbibiag, isu man ti pakabuklan daytoy rekuerdok a diakto pulos malipatan aginggat sibibiagak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay, Tia Sofia. Adda ita, mayaten ti posturak. Guapoak pay met la gayam no agpellesak iti husto. Ti nasayaat, tumagasak man pay idiay ken ni Aldo nga anakko. Sakbay nga, Tatang! Tatang! Umayak man? Isu met daytan. Mabiit laeng, umayakon. Nakapelleskayo man? Bagbagayyo met dayta long sleeves-yo, ket immubing pay ti langayo. Nangalaanyo iti dayta? Ken nakamaongkayo pay. Ginatangko iti ukay-ukay idiay bangged. Ngem abakyo payen ti agraraman a bagits. Kaskay la mapan agarem a teenager. Ania ti agraramanen? Ket papananyo ngarud? Innak pasiaren ni Sol. Sol? Ni Nana Soledad wenno Nana Soleng? Saanka a kumontra. Agmaymaysaakon ditoy balay ket kasapulak met a ti kaduak. Ay sus, ti la adda a mapampanunotmo, Tatang. Agkabawkan san? Saanak a agkabaw. Ammok ti bagbagak ken ar-aramidek. Maikawaak nga agmaymaysa. Isu a kayatko ti mangasawa manen. Ania? Ay na, sus, Apo aya. Isu a pangngaasiyo. Saankayon a kumontra. Salbag idiay nga Aldong. Ublagennak ketdin a mapan mangpasiar ken ni Sol. Isu pay ti rantak koma pagdawatan iti kuarta nga igatangko iti chocolate nga ipasarabok. Ngem saanakon a dimmawat a. Ta kasdiay met ti inaramidnan, kontra met ti loko. Ti nasayaat ket ni Pina ti papanak. Isut' dumawatakon iti kuarta a masapulko. Ania? Masapulyo ti kuarta, Tatang? Wen, isu nga ikkannak man, anakko, uray no 1,000 laeng. Ania ti pangigastuam? Idinto ta kait-itidko met iti abastoyo idi kalman. Adda ngarud kayatko a gatangen. O, kita man, dimo makita toy taerko. O. Unayen nga agpayso ti suotyo, Tatang. Kaskay la agraraman a bagets. Naka-long sleeves kayo pay, ken nakamaong a pantalon. Kaskay la agraraman a baed. Ania ket agraraman a baeden? Talagang inrantak ti nagbado iti kastoy. Ta ania a rason? Gapu ta innak agpasiar. Ania? Asino ti inkay pasiaren? Ni Sol. Ania? Ni Nana Suling nga asawa daydi Ama Ikoy? Wen, kayatko nga asawaen. Ania? Por Dios! Kayatko nga asawaen, anakko. Isu nga ikkannak man iti kuartam, ta adda igatangko iti chocolate a pangay-ayok kenkuana. Ania? Ken igatangak met iti tallo a sabong ti rosas. Sol! Sol, my loves! Umayak man! Mabiit laeng! Simmungbat ngem dumil-ag met. Madinsa met ti moodna. Apay aya? Ania ti ibagam, Bonifacio? Awatem koma toy regalo kenka, Sol. Ha? Oh, napamulagatka? Chocolate and roses, Sol. Kayatmo? Ay, ket kayatko a, Pak. Sige, sige. Mudtoy ngaruden dayta, ta sumrekkan, ket ditoy ta uneg nga agsarsarita. Oh, agyamanak no pastrekennak met laeng, Sol, my loves. Thank you very much. Nainlabak ken ni Sol wenno Soledad, Tia Sofia. Iti laksid a senior citizen metten, ket agtawen metten iti 65. Ngem nupay babbaket ken lallakaykami, saan a dayta ti tubeng tapno inkam ipeksa ti marikriknami a dua. Ket kastoy man dagiti simmaruno a paspasamak. And I promise I will stay in love with you. Ay-ayatenka unay, Sol. Isu a pangngaasim ta aklonem koman toy ayatko a nadarisay. Saannak kadi a pagang-angawan laeng, Pak? Ay, saan. Saan a pulos, Sol, my loves. Ay-ayatenka unay, ket nakasaganaak a mangikasar kenka iti amin a simbaan, aniaman nga oras. Agpayso? Yes. Wen a ngem, naguguapo met diay maysa a mangpaspasiar kaniak. Ha? Asino? Ni Pakito. Ania? Paspasiarennaka pay ni Pakito? Ket wen. Ken adayo a. a naguguapo ngem iti sika. Huh, uray naguguapo ngem siak no parparawpam met ti ayatna kenka. Ay, kasta aya? Please, aklonem koman toy ayatko, Sol, my love. Ikarik, ipateg ken dungdungngoenkanto ingga tungpal biag. Nakasaganaak a paander, ay, nga agserbi kenka, inggat kabalak. No la ket dita, ayatennak, Sol. Sige man laeng, Pak. Kayatmo a sawen, you and me, ay, you and me, ket datan. Wen. Yay! Ay, kua. Agyamanak unay, love. Ta inaklonmo met laengen toy ayatko. Agyamanak unay. Ursol. Ay, ay, ibbatannak. Ay, nagpartakka la ketdin. Ay, ta inarakopnak metten a dagus. Ay, ruk-atannak. Nagbanglokan. Oy, Paquito, agsaritata man. Ania ti pagsaritaanta, Pasio? Panggep ken ni Sol. Ania? Apay ni Soledad? Kayatko a saanmon a singaen. Ania ti kayatmo a sawen? Saanmon a paspasiaren wenno saankan a mapmapan idiay balayda. Asinoka koma a mangibaga kaniak iti kasta, Aber? Kayatmo ta paramananka iti dimo pay naramramanan? Kayatmo? Saan a kalayatan a loko. Dika kabuteng nga uray no naluklukmegka ngem siak. Ania ngamin a rason a paritannak a mapan mangpasiar ken ni Soling a love ko met? Paritanka a ta nobiakon. Ania? Napasungbatmon ni Soling? Wen. Ay, saan. Saan a pudno dayta. Saan a pudno. Ay, ay, salbagka. Dinisnognak, Paquito. Umay manen ti Salbagka, salbagka. Ditakon, ditakan. Bonifacio! Agsublika! Ha! Takrot! Annayko, Apo, nagsakit a madengngap. Ay, Apo. Tatang, ay. Ania ti Ay, na. Adda black eye-yo? Wen. Sino ti nanggabil kadakayo, Tatang? Ni Paquito. Ania? Isut' nangdanog kadakayo? Wen ngarud. Apay, ania't basolyo kenkuana aya? Pinaritak ngaminen a mangpasiar ken Sol. Ania ngamin a rason a paritanyo no kayatna met nga armen ni Nana Soling? Paritak a ta nobiakon ni Sol. Ania? Napasungbatyon ni Nana Soling? Napamulagat ti anakko a lalaki idi imbagak a nobiakon ni Sol, Tia Sofia. Ket gapu iti dayta, ad-adda manen ti panangkontrana kaniak, ta saanna a kayat nga agayatak pay ta lakayak kanon. Ngem kinunak met nga isu ti ragsakko. Ket gapu iti dayta, nagpasugnod dagiti annakko, Tia Sofia. Ket kastoy man dagiti simmaruno pay a pasamak. I will stay in love with you. Tatang, lakaykayon. Agkabawkay sa payen no dadduma. Isu a lipatenyo koma ni Nana Soling. Ita pay, ta napasungbatkon. Tatang, lakay. Uray lakayakon, ta ubing pay ti riknak. Ay, narigat a maisuro ti lakay, manang. Kinasaritak idan. Ipilitda met ti kayatda. Tatang, no kasapulanyo ti kadkadua a kunayo, di umaykayo laengen agyan idiay balay. Ay, diak kayat. Adda met balayko. Isu ti pagyanak. Wen a, ngem isut' rason a kunayo ti kinaagmaymaysayo. Isu a napanunotyo manen ti mangasawa. Isu ngarud nga. Ay, pues, inkay laengen agyan iti balayda manang. Tapno saanyo nga ibagbaga nga agmaymaysa. Diak kayat kunak la ngaruden. Kayatko nga adda kainnarakop ken kasarsaritak sakbay a maturogak. Ina, ania? Ngem nagalas ngarud a kitaen nga iti dayta nga edadyo ket mangasawakayo pay laeng. Ket ti dakesna, agpadadansan nga agkabaw. Nagadu ti kontra iti relasionta, Sol, my loves. Ay, wen ngarud. Isu nga agsinata ngaruden, a. Ta ninsa laengen Pakito ti ayatek. Ania? Imbag kenkuana, ta awan anakna a mangkontra. Saan, ipatayko no isinanak. Ania? Agsaganaka ketdi ta iti kabiitan a panawen ket agkasarta. Ania? Ikasarnak nga uray saan nga umannugot dagiti annakmo? Wen, saandaka malapdan. Ngem, awanto ngata ti parikut no agasawatan, ket saan a kayat dagiti annakmo? Awan. Awan met mabalinda no agkasarta, ta saanta metten a minor de edad. Wen met ketdi a. Kangrunaan ti amin, saanda a maipaay ti sapsapulek a ragsak. Ta sabali laeng no adda ipatpateg ken mangipatpateg iti maysa a tao, saan kadi a? Wen, Pak. Saan met ketdi a tay kunada a nainlubonganen a banag ti gapuna, ngem ketdi, adda latta katinnakunaynaymo iti rigat ken gin-a. Isu met, dayta ti saan a mapanunot dagiti annakko. Ilakokon diay nuangko tapno adda gastusenmi nga agkasar ken Soledad, Aldong. Ania? Wen ngarud. Ay, mariknak met ketdi ket saankayo a malapdan. Ngem, saankayto ngata nga agbabawi laeng wenno agparikut? Ania koma ti pagparikutak? Kasano ti pagbiagyo ken Nana Soledad wenno Soling? Ania koma ti parikut dita? Ay, ladingitek nga ibaga, Tatang. Kasla madinsa a duakayo a suportaanmi. Ania? No dakayo laeng, awan parikut. Ngem no adda kaduayo, sabali a saritaan dayta. No saandakon a tulongan, awan mabalinko. Siguro ket agbiagkami met ken Soledad no agtinnulongkami. Ania? Awanen a pulos ti nabatik kadagiti pagan-anayyo, Tatang? Wen, anakko. Napan inyukay-ukay ni Soledad. Inlakona amin. Paunayen. No kasano ti kinakabawyo, Tatang, ket nakarkaro pay gayam ni Nana Soledad. Ti awanan pay nabakbaketanen. Ket ania ngarud ti aramidenyo ita? Isina koma ti ampang nga bakbaketan, kabaw, awan manaknakemna. Uray isudan ti agasawa ken Pakito. Ania? Ti ammok ket pumintas ti biagko no adda katinnakunaynayko ngem saan met gayam. Anusanyo ni Nana Soledad, Tatang. Saan a mabalin a basta isinayo lattan ta nagkasarkayo ket ngarud. Saan. Isublik kadagiti annakna. Wenno mapanko ibaga ken Pakito. Sublatenna laengen ni Soledad. Sus, Apo, ania itan dagita nga ibagbagayo, Tatang? Mano la tawenyo ngem agkabawkayonsa a talaga. Saanak nga agkabaw, Pina. Ubingak pay. Ket no aglalaok met ti ibagbagayo. Kayat pay ngarud ita ni Tata Paquito, ket mano a tawenyon a nagdendenna ken Nana Soledad. Ti kunam, agtatakkonak iti kabaw a kas kenka, Pasio? Ken saan a kastoy a kita ti biag ti ninamnamak iti sidongmo. Ania koma ngarud? Ay, no ammok la koma a rigat latta ti adda a rigat, ni la koman Paquito ti nakiasawaak. Ta malaksid a nasalsaliwanwan ti biagna, natataer pay ngem sika. Ania? Isu nga irubbuatko aminen a kawesko, ta pumanawakon.